thiab laus zos cov tsho los npo, nws ntsuj duab ntsuj hlauv poob luag zej qaug luag zos lawm los kuv tsuas hu rov cia li rov hla laj tsuas muaj tus seeb li yeej mus xiam kev nco lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hla los kuv hu no kuv tsuas hu txog ntev lub tug tog pam, hu txog tej uas ua Loos Nais Yaub Xa La Vab thiab Kas Nas, tej uas dag ntseg lag ntseg dig muag thiab phij kas cia li ntsuj duab qaug li dej ntsuj hlauv, tu tu saum qaug li dag lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu tag nrho tej hluas thiab tej laus, hu tag nrho tej nrab nkauj nrab nraug, nws nyuam qhuav xyaum maum tshuaj mus nrog maum taus rau nws nce quaj dhau hauv caug ntsuj duab tau qaim ntsuj hlauv tau qaug lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom cia li rov hla laj tsuas. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces txiv los txiv cov niam, niam los niam cov tub cov kiv, tub kiv los cov plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhu koom nyiaj koom kuv cia li rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej dub tej npoo ho hu txog tej tub ncaws npas cov ncaws npoo, kav hlaub tau sij tsaug kav ceg tau sij tsoo ntsuj duab tau chim ntsuj hlauv tau ntsoos lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej dub tej dawb tej tub tis la kas ncaws pob tawb ntsuj duab ntog tsis los ntsuj hlauv qaug ntog tub tswg ntsis tsis sawv lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom cia li sawv tsees rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej uas tub tej ntxhais uas nyob qab zos hauv zej ho nws tau mus ntaus npoo les ho tug nws cas npaj tau mob dab them tau qe ntsuj duab ncho taw ntsuj hlauv ntog ncho tes ntsuj duab qaug li dag ntsuj hlauv qaug li dej lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom cia li rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog peb cov Hmoob 12 xeem Hmoob uas nws mus khawb qhiav qhiav mus muas xais deev khawb los muab xav twb tsis tau tus kham lees ntsuj duab nqes tau nrog xiam kev mog ntsuj hlauv tau chim xiam kev nkees lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej nkawm niam txiv uas nws mus ua qhiav nws tsis khawb los muas muas hnyuv liaj, nws mus khawb tag ob peb laim los tau ib ob txhiaj, nws ntsuj duab chim chim mus txhawm thwj ntsuj hlauv npau npau mus txhawm thiab lawm los kuv tsuas muab cwm neeg cwm yaig muab qaib cov muab qe hu kom ib zej tsoom Hmoob 12 xeem nyob lub zos Nab Cuag no ntsuj duab ntsuj hlauv ntsuj hlob ntsuj yau cia li rov hla laj tsuas. Txiv los txiv cov niam, yam ceeb qab ces tiam zoo no ho yeej ceeb qab tsis zoo no ho, yam ceeb qab ces muaj qhaum pham kas phau ntxuag qhais dau, muaj kas fes nab kheem ua tis nrog luag haus cia li sawv tsees los nom los nom ho haus los haus plab zais li zeeg. Xws li tus plab qab mlaus cia li los hnav tiaj com ntoo txaug dhia peb caug los nyob ua luag txwm zaus ua luag laus cia li rov hla laj tsuas. Kuv hu no hu txog tej nkawm niam txiv uas nws mus ua hauj lwm ntxa koom them, nws mus tau sib cab coj sib ceg ntsuj duab qaug li dag ntsuj hlauv qaug li dej lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej uas nws yuav mus tso nyuj sib nraus, nws xav kom nws tus yeem ib ntsis lawv muab nws tus nkaus, nws ntsuj duab nqes tau qaim ntsuj hlauv nqes tau qaug dawm tshav sib nraus lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no tsuas hu txog tej uas nws mus tso qaib coo coj sib ncaws, nws xav kom nws tus yeem nws nim thiab npuaj tig ntug tawv ntawd ntsuj duab poob ntawm ntiaj ntuj hlauv qaug ntawm chaw lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom rov hla laj tsuas. Kuv hu no kuv tsuas hu txog tej uas nrab nkauj nrab nraug, nws mus leej pais twb hes laus, nws mus sib ntig coj sib ntaus ntsuj duab tau qaim ntsuj hlauv tau qaug lawm los kuv tsuas Muab lub suab no hu kom rov hlo los tsuas, kuv hu no tsuas hu txog tej uas nws mus kis yam pha la, nws ntsuj duab ncaws ncaws qaug li dej, ntsuj hlau tsaug tsaug zog qaug li dag lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas. Lub seeb li yeeb mus thawm neeg thawm tsav thawm tsov thawm hma nyob qab zej cov qab cav lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus thawm puag yig cov los tsuas thawm maj thawm sua thawm qaib thawm npua nyob nruab zoov cov nruab tshuaj nyob nruab maj cov nruab sua lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus thawm 12 tsaj tsiab, 12 tsaj tsiab ntiaj nrag, 12 tsaj txhub lawm los kuv tsuas muaj cwm neej cwm yaig hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb mus ua qwm ua cw nyob pas liam pas khw thawm thiaj thawm txwv tu siab tu ntsws ywm kiaj ywm khwv lawm los kuv tsuas hu kom rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus ua ntses num ntses niag nyob pas liam pas iab thawm thwv thawm thiaj tu ntsws tu siab ywm khwv ywm kiaj lawm los kuv tsuas muaj cwm neej cwm yaig hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb mus nqa riam nqa phom mus tua dai cov tua npua ntsuj duab poob nruab zoov ntsuj hlau poob nruab tshuaj lawm los kuv tsuas hu kom rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus raws kuv zaug ntsuj duab tau qaij ntsuj hlau tau qaug lawm los kuv tsuas hu kom rov hlo los muaj tus seeb li yeeb nws mus nqa kheem mus kaw ntoo, nws ntshai ntshai tswv ntoo ntsuj duab poob nruab tshuaj ntsuj hlau poob nruab zoov lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb mus kaw txuj kaw ci caum plis ya tis tsis tau muaj cuab muaj yig, nws ntsuj duab nqis tau nrog ntsuj hlau nqis tau chim lawm los kuv tsuas muaj qaib coj muaj qe hu cia li sawv tsees rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus ua cuaj nab coj cuaj laus ua kab coj ua ntsaum leej hlo duab leej yau tsuj leej yau duab leej yau zaum lawm los kuv tsuas muab lub suab no hu kom cia li rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus ua kab npliaj kab xib xib lus lawm nruab tshuaj coj nruab zoov zoo lawm pam xyoob pam ntoo pam qoob pam loo ntev niam ntau xyoo lawm los kuv tsuas hu kom rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus ua me nas coj me noog mus kawm txiv xyoob coj txiv ntoo nyob nruab tshuaj coj nruab zoov ntev niam ntau xyoo lawm los ua tsaug, ntev niam ntau xyoo lawm, ua tsaug tub, nyob zoo tub. Ntev niam ntau xyoo lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb tej uas nws mus teeb lav qhav, nws ntsuj duab mus xa nyiaj txeev ho ntsuj hlau mus khib nyiaj la lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas. Ua tsaug, ua tsaug mas nyob zoo. Muaj tus seeb li yeeb xiam kev tawm npom rawv luag xiam kev nroj kev ntsuav lawm los kuv tsuas hu kom rov hlo los kuv tsuas hu txog tej uas pom nrauj thiab pom ntsuav tej uas ntsuj duab xiam kev nroj ntsuj hlau xiam kev ntsuag ntsuj duab xiam kev ploj ntsuj hlau xeeb xiam kev tuag lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb mus nce hlob ntxwm nyoog kev khaub lag coj khaub lig tom kab ntsuab tawm kab ntsis ntxwm nyoog chaw tso quav coj tso zis. Ua tsaug ntau txiv liaj na mas. Muaj tus seeb li yeeb mus saib nyuj saib twm tau ntshai ntxhuav coj ntshai ntxhw ntsuj duab tau nrog ntsuj hlau tau pw lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los tsuas muaj tus seeb li yeeb mus nce li hlo ntxwm nyoog tom kab ntsuab tawm kab ntsis ntxwm nyoog chaw tso quav coj tso zis chaw nrog coj chaw chim chaw sib ntaus coj sib khi lawm los kuv tsuas hu kom cia li rov hlo los muaj tus seeb li yeeb mus nce hlo ntxwm nyoog pam zaub qaug txiv zaub qhuav tom kab ntsis dawm kab zuag ntxwm nyoog chaw sib ntaus coj sib tua chaw nthuav ntauj coj nthuav hlua. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug dab laug mas nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab no nyob zoo mas. Ua tsaug na, mus nyob nram Koom Thej los sib cav sib ceg ntsuj duab los na. Nyob zoo tub na mas, nyob zoo, ua tsaug ntau mas. Muaj tus seeb li yeeb mus nce hlob ntxwm nyoog tom zej zas daws zej cob tom tuag tshaij daws tuag noj tom tsheej nkaws daws tsheej nyob tom toom ntau daws toom xov tom sij ntaus daws sij ntaus lawm los kuj tsuas muaj qeb coj muaj qeb hu cia li rov hlo los tsuj. Ua tsaug, ua tsaug na phauj. Cia li rov hlo los tsuj, muaj tus seeb li yeej mus nce hlob ntxwm nyoog tom pem qwb qwm kuam, rooj tom pem qwb qwm kaus rooj do pliam daws do haub. Ua tsaug pog mas nyob zoo. Rooj do pliam ho daws do haub, rooj hle nroog daws hle khau, rooj chim daws npau lawm los kuj tsuas hu kov rov hlo los muaj tus seeb li yeej mus nce hlob ntxwm nyoog qab thaiv nyuj xiab kev plum qaug thaij nees xiab kev nkees lawm los kuj tsuas muaj qeb coj muaj qeb hu ib tsoom leej hmoob mas ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki ntsuj hlob ntsuj yau ntsuj tub ntsuj ntxhais, cov yawm yim yawm dab cov tub cov nyab cov phaum yawg laus cov yawm yim dab laug, cov nkauj cov muam cov poj cuag thiab yawg cuav, cov tub hluas thiab ntxhais hluas tej tub tej ntxhais tej yawm txiv niam tais, cov nyuj yaj los kom txim ua tsaug na, nyuj kauj los kom txhua xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces muaj lub suab no hu ib zej tsoom hmoob ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki nyuag hlob coj nyuag yau cia li rov hlo los noj qab ces paub cev ho hauv dej ces paub siab. Nce tom ces muaj zog npwj nqe hab muaj zog npo, nce tom ces tsuag zej xaub nqe hab ceev npaum zej ntog. Cia li kis khaum ces loos thoob yaim ho kis nab loos thoob noib ho pais thab xaiv kom daim ho thab puav kom dim. Pais thab xaiv kom daim ho deev thab puav kom dim hab nkees kom daim nkees hab thoom kom daim thoom ho phim noob nab tsuas. Tub tub phun haij pis maim nib laaj kais kheev lees dim cia li rov hlo los tsuj. Los hais tias peb tsoom hmoob cov nkauj cov muam cov poj cuag yawg cuag cov laus cov hluas na mog, cov pog cov yawg cov kwv tij kwv npawg, cov hlob cov yau cov hluas cov laus cov nrab nkauj nrab nraug cov niam tsev cov no tub cov nyab cov yawm yij yawm dab sawv daws, ntsuj duab ntsuj hlauv los kom txhij kom txhua, cov coj cov xa mas tshib os pos tos laus zej laus zos tsho los npos cov tom tsho dos cov loos nais yub los puas sis yog cov no xa vab kam nas los puas sis cov no xov cos huv tib si los kom txhij kom txhua yuav los txog ntawm tshav no tsis txhob txhis los yuav au khais saum ves thi lawm. Qhov qhov khun maj na khab. ครับ ลำดับต่อไปก็หมอผลก็จะมอบไข่ให้กับท่านนายก แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานครับ ไข่นี่นะครับเป็นไข่มงคลนะครับ แจกให้แล้วก็รับประทานได้นะครับ นี่ต้มสุกมาแล้วครับ สองเลย สอง แม่ เอาไปฝากให้แฟนตัวเองด้วย ท่านพ่อบ้านก็ไปฝากแม่บ้าน ท่านแม่บ้านก็ไปฝากพ่อบ้าน ใครไม่มีพ่อบ้านเอามาฝากผม